Ылыахха. Мин Уйгулаана диэммин, атыы салаатын менеджерэ буолабын. Бүгүн эһиэхэ Бичик атыы салаатын үлэтин билиһиннэриэм. Бичик, Бичик кинигэ кыһатыгар атыы салаата үлэлээбитэ сүрбэттэн тахса сыл буолла. Атыыга араас 3000 кэриҥэ курдук ахсааннаах продукция баар. Ол курдук оҕо кинигэлэрэ, оонньуурдара, художественнай кинигэлэр классиктартан саҕалаан билиҥҥи кэм прозатыгар тиийэ Уран тарбахтаах иистэнньэҥнэр кинигэлэрэ, ас астыыр кинигэ арааһа, Саха сирин тематыгар энциклопедиялар, араас маассабай таһаарыылар, үөрэх кинигэлэрэ онтон да атын элбэх. Ону таһынан сувенирдар, оонньуурдар, чэй, шоколад арааһа эмиэ баар. Биһиэхэ хас ый ахсын уончалыы саҥа кинигэ тахсар, ону таһынан эбии Россия издательстволарын кинигэлэрэ эмиэ бааллар. Холобура, Миф издательство мотивационнай кинигэлэрэ, оҕо кинигэлэрэ бааллар. Биһиги атыы салаата кууһунан да, биирдиилээн да атыы тэрийэбит. Ол курдук манна Дьокуускайга түөрт торговай точкалардаахпыт. Ол курдук Бичик плюс Курашова Хүрбэ 4, Дом печати Орджоникидзе 31, автовокзал зданиетыгар, торговый центр Набережнайга бааллар. Улуустарга эмиэ маҕаһыыннардаахпыт. Илиҥ эҥэргэ Майаҕа, Аммаҕа, Чурапчыга, Тааттаҕа, Бүлүү бөлөххө буллаҕына Ньурбаҕа, Сунтаарга бааллар. Биһиги кинигэлэрбитин Саха сиригэр эрэ буолбакка, Россияттан, омук сирдэриттэн тиийэ сакаастыыллар. Кинигэ кэрэ бэлэх буолар, онон араас бырааһынньыкка, төрөөбүт күҥҥэ бэртээхэй бэлэх. Биһиэхэ Бичиккэ республика библиотекалара, оскуолалара, детсадтар, араас тэрилтэлэр сакаас оҥороллор. Биирдиилээн предпринимателлэр, тэрилтэлэр кинигэ тарҕатыытыгар көмөлөһөллөр. Кинигэ атыытынан дьарыктанын, эбии дохуот оҥостун диэн эһигини ыҥырыам этэ. Билиҥҥи ыарахан кэмҥэ тугунан дьарыктанабын диэҥҥэ, кинигэ ааҕыыта уонна атыыта эбии буолуо диэммит эрэннэрэбит. Онон эһиэхэ хайдах бичик партнера буоларын туһунан уонна хайдах кинигэлэри атыылаһар туһунан кэпсээрибит быһа эфиргэ таҕыстыбыт. Өскөтүн эһиги урбаанньыт буоллаххытына Урбаанньыт буоллаххытына, бэйэҕит бизнестаах, маҕаһыыннаах, дьыалалаах буоллаххытына, эбэтэр саҥа дьыала арынаары сылдьар буоллаххытына, Бичик партнера буолуоххутун сөп. Договор түһэрсэн, оптовай сыананан биһигиттэн кинигэлэрбитин ылан бэйэҕит атыылыаххытын сөп, эбэтэр итинник этиини биһиэхэ биэриэххитин сөп. Биһиэхэ Саха сирин үрдүнэн хас даҕаны саҥа кэлбит, саҥа да кэлбит, уруккаттан да үлэлэһэр, отучча сыл кэриҥэ үлэлэһэр дьоннордоохпут. Бу маннык партнер буолуоххутун баҕардаххытына, интэриэһиргээтэххитинэ, толкуйдаатаххытына, биһиэхэ дирекка суруйун, телефоннаан кэлэ сылдьын, көрүн, бары хоруйдаргытыгар эппиэттиэхпит, барытын быһааран биэриэхпит. Биһиги аадырыспыт Покровский тракт 7 километрын 6 дробь 1. Бу аадырыска кэлэ сылдьыаххытын сөп. Эбэтэр 500 157, 500 156, 894, 2 790, 870 номердарга эрийэн билсиэххитин, ыйыталаһыаххытын сөп. Кинигэлэри хайдах атыылаһар туһунан кэпсиэм. Биһиги билигин кинигэлэрбитигэр күн ахсын доставкаҕа заявка ылабыт. Доставкабыт күн аайы понедельниктан пятницаҕа дылы баар. Заказтаргытын бу книги бичик эбэтэр бичик.ру сайтка аккауннарга дирекка эбэтэр бу маннык ыйыллыбыт номердарга суруйан билсиэххитин сөп. Ону таһынан InDriver Market уонна PriceBox диэн приложениеларга баарбыт. InDriver Market улаана бу Market диэн кнопканы баттыыбыт. Баттаан баран бичик диэн көрдүүбүт. Бичик диэн көрдөөн баран бу манна киирэбит. Киирдэххитинэ бичик кинигэлэрэ сыаналарын кытта ааттара-суоллара уонна аннотациятын кытта тахсан кэлэр. Итинтэн көрөҥҥүт талаҥҥыт бэйэҕит талан ити написать WhatsApp диэн кнопканы баттаан биһиги менеджербытыгар тахсаҕыт уонна онно суруйаҕыт заказкытын. Биһи менеджербыт барытыгар үөрэ-көтө эппиэттиэ, барытын оформляйдаан биэриэҕэ. Прайс бокска буллаҕына киирэн бу магазин диэн кнопканы баттыыбыт. Онно бичиктэн көрдөөн бу бичик тугун булабыт. Онно киирэммит эмиэ киирдэхпитинэ биһиги табаардарбыт тас көстүүтэ, сыаната, аннотацията эмиэ барыта сурулла сылдьар. Мантан көрөн талан бэйэҕит сөбүлээн сөбүлээбит, интэриэһиргээбит табааргытын ылаҕыт. Бу каталог диэн кнопканы баттаатаххытына маннык разделларынан арахсыбыт тахсан кэлэр. Детские издания, игрушки, кулинарные издания, массовые издания, художественные издания диэн. Бу прайс-боксунан прайс-бокска аадырыскытын, заказкытын оҥорон баран аадырыскытын, ааккытын-суолгутун, номергытын суруйаҕыт. Ол заказкыт биһиэхэ автоматически тиийэн кэлэр уонна менеджер эһиэхэ ити ыйбыт номергытынан ыйбыт номергытынан тахсан хайдах төлүүр уонна доставка туһунан этэр. Ону таһынан UDS приложение баар. UDS приложениенан биһиги маҕаһыыннарбытыттан бонус хомуйсаҥҥыт биэһин бырыһыан скидка биэһин бырыһыаҥҥа дылы скидкаланыаххытын сөп. Эбэтэр UDS-ка киирэн бэйэҕит эмиэ заказ оҥоруоххутун сөп. Бастакы UDS-ка киирээһиҥҥитигэр 100 балл бэлэх уунабыт. Буолара түтүөр прайста барыта баар. Эмиэ табаардарбыт тас көстүүлэрэ, ааттара-суоллара уонна сыаната сурулла сылдьар. Бу маннык заказ оҥорбуккутун кэннэ маннык тахсар. Оформить заказ диигит. Аадырыскытын суруйаҕыт, ааккытын-суолгутун уонна телефоҥҥут номерын эмиэ суруйан кэбиһэҕит. Ону таһынан биһи закаһы бичик.ру диэн сайтынан ылабыт. Бу маннык. Манна книги диэн баттаатаххытына барыта разделларынан эмиэ арахса сылдьар. Холобура, книги для самых маленьких. Биһиги Күнчээн диэн ылар эбиппит. Маннык таххан кэлэр. Хас страницалааҕа, ханнык тылынан суруллубута, описаниета, онно бу фрагменты книги диэн бу маннык аҕыйах страницата көстөр. Маны таллаххытына табааргытын сөбүлээн, сөбүлээбит, интэриэһиргээбит табааргытын в корзину диэн баттыыгыт. Маннык киирэҕит, оччоҕуна бу манна табааргыт бу сылдьар. Оформить заказ диигит. Бу мантан улуустан сакаастыыр дьоннор эмиэ бу сайт нөҥүө сакаастыаххытын сөп. Манна региоҥҥутун суруйаҕыт, бу маннык талаҕыт, аадырыскытын суруйаҕыт. Доставка куоракка бааллар доставка курьером диигит. Атыттар бу почтанан ЕМС, Почта России эбэтэр бэйэҕит кэлэн ылыаххытын сөп. Оплатата талаҕыт хайдах буоларын уонна бэйэҕит дааннайдаргытын киллэрэҕит. Ааккытын-суолгутун, электроннай почтаҕытын, төлөпүөҥҥүт нүөмэрин, аадырыскытын уонна комментарий. Холобура, биэс кэнниттэн дьиэбэр оһохпун биэс иннинэ аҕалыаххытын сөп дуо игин диэн. Маннык суруйаҕыт, чоо бардын, биһиги учуоттаан тириэрдэбит. Өскөтүн бэйэҕит көрөн, тутан-хабан, сөбүлээн ылыаххытын баҕарар буоллаххытына, эһиэхэ эрэ анаан Кирова 19 дробь 1 автовокзалга уонна торговый центр Набережнайга баар маҕаһыыннарбыт үлэлии тураллар. Автовокзал өрөбүлэ суох күн ахсын сарсыарда уонтан киэһэ сэттэҕэ дылы, Кирова 19 дробь биир понедельниктан пятницаҕа дылы сарсыарда уонтан киэһэ алтаҕа дылы үлэлиир, Набережнай понедельниктан субуотаҕа дылы сарсыарда уонтан киэһэ сэттэҕэ дылы үлэлиир. Саамай элбэх араас табаар кинигэ Покровский тракт сэттис километрын алта дробь биир аадырыһыгар баар. Бу манна понедельниктан пятницаҕа дылы Сарсыарда тоҕустан киэһэ алтаҕа дылы кэлэн көрөн, талан атыылаһыаххытын сөп. Өскөтүн туох эмитэ ыйытыылаах буоллаххытына, бу көстөр номердарга эрийэн билсиэххитин сөп, эбэтэр ити Инстаграмҥа книги бичик, бичик.ру икки страницаларбытыгар суруйуоххутун сөп, биһи үөрэ-көтө эппиэттэхпит. Өссө биирдэ санатыам этэ, доставкабыт күн аайы баар, понедельниктан пятницаҕа дылы Куорат иһинэн доставкабыт икки мөһөөх, тоҕус мөһөөх тоҕон тоҕус солкуобайтан үөһээ тылластаххытына доставка босхо. Улуустар былаана эппитим курдук бичик.ру сайтан киирэн сакаастаххытын сөп, эбэтэр книги бичик книги бичик уонна бичик.ру сайтка киирэн эмиэ заказкытын биэриэххитин сөп.